Sentimiento Gaucho, la orquesta de Juan D'Arienzo, brano numero 3, questo è bellissimo. Tú, el cielo y tú, per Enrique Rodríguez. Si parte!